Guys, tuni hin kakimuto kit tauve. Masang lai next episode 21 chu bol dingin kakigo kit tauvin ahi. First in hi, hiche lai hun sunga hi akipat pat na hi, chomkhat ule road thangin ajut an che pai ding ahi. Tuni vang hi nungah nu damlou jeh in numei jaolou tia kan bol diu dan hitai. Hung nal mo jep mai thei. Hijongle ahoina thei thei a ina vet diu hi mai inte o, guys. Tua hi first in hung kipan ding ahi. Scene kakhel kit uvin, tua hi a script kakhel uvin. Pet pet na script khat gangchal a kaga sem thu uva, kasei khom uva. Nungah nu umlou jeh a chu, hichepa joh hi kan bol diu hitai. Tua hi second scene. War cemetery type ma kabol u ahi, lang fencing lang kho. Take two ahi. Thah bol kit u ahi. Vel a vel a tia kikap jeng ji ahi. Ha ha hi bou o, video bol kiti jong hi. Khatvei ga lam kit te. Mipi ha. Lungset tah in nei bep peh jiu a. Chulai a hi. Phone alho kit e, Oipu RT hin. Tua hi ju donna scene khat bol kit diu ahi. Lai lah a kho. Bihel a hin an ti ta jo mari nan hol in tiang ai pum kan la do. Ai pum ta sin i me. Pai beri. Ko ha, ko ha chu tui na chu. Beri chu pu sa ta ma. Beri na chep nom mana chu ang. Hello, hello a. Video a chu nan la ding a chu koi ni. Eh, na ha chep val ta chu tuni. Smoking is injurious to health tiu ko net lo. Eh, chu na. Hichu, nu le pa ve, yo na, ha ve le ve ji a na. Iti mi koma vantil sia ni kisei ji lo. Oi. Henge lai khu ga kap pa de he. Henge, henge, akham pha na chu na. Nang nahet vah lou ding, achai chai na le. Nahet vah lou ding, achai chai na, nahung kile ding, ate, papi hi, na gap vet le, hey, chi adih poi ti khat nan sei pe, te na kai doh tho na lai, so. Ipi la chi scene hi ga chai te diu te. Okay, ready. Tuni exam result out ja. Ja chu offer kan bol sa he. Nya nal ta da. Tua hi, chulai poster a hi. Cha Mickey Thang hi. Hung kap deh hi. Anu lhan ahisah deh hi. Anu lhan ahisah kap deh hi. Chi kanu lhan hilou ha, kanu lhan mong mong hi. Tin lang nasa thim tan kap ta. Kanu lhan ahi mong mong e tin lang nasa tan kap ta. Nanu lhan mong mong ni sa yo, chi namu lou. Ti ken kanu lhan ka hai da ham. Kum, ye o chi lo ba, kanu lhan. Tuni i scene hi pet pet na sem thu hijongle. Na lunglhai na. Kho ka sa poi. Yo si nom, nom na ai gel nom cheng. Tuni ka ba kisuhal lam kiti a. Tuni member ho asil le le wa. Ipi le dam thei le, ipi le dammo ve si um ta le wa. I hin thei lou pa thamo ka sa. Tunia script hi crew member ho nungah nu jong drip kikhai phat na chu. Kibol jong le hung hoimo di phat na chu. Pet pet na khat ka kisem thu va. Tia hi ka bol jeng u ahi. Ahivang anal mo poi a hung so teng anal anal de. Tunia dinga last scene. KMC Thlanmol. Ka gel dan a cho cho na sei kile, aja kile ta ya na. Nang cho se lang a ti. Nai val dang ka ti cho lai don. Ka sei lou le khat ding, thlan kong le ka sot ding kan lan ta ve. Nai val ta chu ti lou le. Cho na sei lou le ta na sei lou le. Lang kai san sei lang tua na sei lai chu. Ka lel ta ve bou chu sei le chun. Ti lou le, hung kinai val le. Ka ren, chilai ka se se hung pu hi gate vei chan na hi te o. Last and final, last and final. Chai na di mong mong bol te. Mu kit ta. Ele lai. Te tang tua chu na tha a chi ta chu. Ipi da em? Ka chi ta la te. Ha? Abale, abale, mi ke. Aba. Hello guys, tu tah tah chun episode 21 a ding chu kan kap chai tauvin ahi o. Ka khut kang liang ka ti chan e tuni vang chu. Gollhang hi vang a kei sanga mi mo e, ka lel dan ti loi loi ni. Ta sa ni mo hi. Ma ho. Ma ho, ma he. Alima ve hi ta tha am lo. Boi lal ta bang bang e. Lungset um ta ho dan chu na.